Iya. Ada apa? Oh, ada yang jatuh lagi. Ada yang crash. Aduh, di bawah mobil lagi. Aduh. Aduh. Ada yang crash, guys. Tuh. Mana orangnya? Oh, bentor. Astaga. Ada yang crash. Jadi macet dah. Motor tuh. Macet. Nah, menyeberang.